אונז ווייסט אז מתפלל בעד חברו והוא צריך לאותו דבר הוא נענה תחילה. דאס הייסט אז דער רבונו של עולם זאגט אז אויב דו דאווענסט פאר דיין חבר און דו דארפסט עס אויך, גיי איך דיר ערשט העלפן. דארטן אויך זעט עס אויס אביסל אזוי ווי א מבצע. דו דאווענסט פאר דיין חבר און דו האסט עס אויך געדארפט, און דער רבונו של עולם גייט דיך ענטפערן פאר יענעם. נאך כ'האב געדאווענט פאר דיין חבר, וואס איז די פשט אז ס'ארבעט אויף אזא סארט אופן? נאר די דערהער איז זייער פשוט. יעדע זאך וואס א מענטש דאווענט אז זיין חבר זאל האבן א הצלחה, ער דארף דאך אויך אזא מין ישועה אין דעם ענין, נאר ער כאפט נישט. ער ווייסט נישט אויף וואס, יעצט אויף די סעקונדע מוטשעט ער זיך נישט מיט דעם, ער הערט יענער נעבעך, ס'איז געווען ביי אים א חולה בתוך ביתו, נעבעך נעבעך יענער, יענער מוטשעט זיך מיט חינוך פון א קינד, אוי נעבעך, מען דארף אים טאקע העלפן, אבער ער איז אזוי ווייט פון דעם. יענער, איך ווייס נעבעך א פרשה פון א גט מיט אזוי און אהין, נעבעך יענער. וויפיל סייעתא דשמיא דו אליינס דארפסט האבן, דארפסט האבן אזויפיל סעקונדעס, יעדע נס דארפסט, יעדע סעקונדע דארף נעמען א נס. נאר דער מענטש כאפט עס נישט, המתפלל בעד חברו, און ער כאפט אז והוא צריך לאותו דבר, ער האט געהערט, ער האט געכאפט, ער האט אביסל געלעבט מיטן אמת, אז דו דארפסט דאך אויך די אלע זאכן, איז דעמאלטס האט דער מענטש געלעבט מיט דעם אמת, ער האט געלעבט מיט דעם אמת, איז הוא נענה תחילה פשוט ווייל ער איז געווען נאנט צו די אייבערשטער אויף איין מינוט, ער האט געכאפט אז ווען ער האט געדאווענט פאר יענעם איז ער נתעלה געווארן, איז אוודאי ביסט נענטער געווארן און דער רבונו של עולם גייט דיך געבן שפע. ליידער, ס'איז דאך אזוי ווייטאגליך צו רעדן וועגן דעם, אבער די ביטערע מחלה, ס'איז ממש אזוי ווי א מגיפה, כ'מיין די אייבערשטער זאל אפהיטן וויפיל נייע cases און ביי וועמען, ביי יענע מינע משפחות? וועלכע מינע? ביז איין מינוט צוריק איז די משפחה געווען, די אייבערשטער זאל אפהיטן, און ס'קומט אזא מין בשורה, וויפיל סייעתא דשמיא דארף א מענטש האבן? וויפיל וויפיל דארף מען בעטן אויף דעם? וויפיל דארף מען אינזינען האבן? ווער? די אלע מענטשן! יעדע מענטש, וויפיל דארף מען כאפן אז והוא צריך לאותו דבר? דער רבונו של עולם גיבט א יכולת אז אין עשרת ימי תשובה זאל א מענטש זיך מתבונן זיין וויפיל ער דארף אנקומען צו דער רבונו של עולם'ס הילף. דער אייבערשטער האט דאך געגעבן עשרת ימי תשובה כדי אז מען זאל כאפן די והוא צריך לאותו דבר. דער אייבערשטער איז זיך מגלה, די מענטש זאל לעבן מער, דו זאלסט כאפן, דארפסט זיך איינבעטן אויף אלעס, דו אליינס דארפסט דאך האבן א ישועה. עשרת ימי תשובה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן דעם זמן אז מען זאל כאפן וויפיל תפילה ארבעט און וויפיל מען דארף אנקומען צו רבונו של עולם יעדע זאך, איז א מורא'דיגע זמן, מורא'דיגע זמן אז א מענטש זאל דאווענען אויף זאכן וואס ס'פאלט אים נישט ביי אז ער דארף דאווענען אויף דעם, ס'איז אים נישט איינגעפאלן אוי דארף ער דאווענען, קיינער ווייסט נישט, ווער ווייסט, ער דארף דאווענען בעשרת ימי תשובה אויף אנדערע מענטשן, אויף דעם פראבלעם, אויף די ישועה, און דעמאלטס איז ער, ברענגט ער ארויס ביי זיך וויפיל ער דארף אנקומען צו די רבונו של עולם, דעמאלטס איז ער זיך מתעלה, און דעמאלטס ברענגט עס שפע, ס'ברענגט פאר אים, ס'ברענגט פאר אנדערע, דעמאלטס נוצט א מענטש אויס עשרת ימי תשובה. ס'איז א מורא'דיגע הזדמנות אז מ'זאל זיך מתבונן זיין, אויב דו זעסט אז אנדערע מענטשן דארפן א ישועה, וויפיל דערמאנט עס א מענטש, וויפיל ער דארף אנקומען צו ישועות. ווען מ'דאווענט אויף אזא, אין אזעלכע טעג, אויף אזא מין אופן פון געפיל, פון פארשטאנד, דאס הייסט אויסגענוצט עשרת ימי תשובה, און דאס ברענגט אז מען ווערט נענטער צו רבונו של עולם, און דאס ברענגט אז מענטשן זאלן זיין געזונט און שטארק, ס'העלפט פאר אזעלכע וואס זענען שוין בעת צרה, ס'העלפט צעקה לפני הצרה פאר אזעלכע וואס זענען פאר זיי זענען אין דעם צרה, ווייל דער אייבערשטער נעמט אן די תפילה פון די אלע אידישע קינדער, זאל דער אייבערשטער העלפן זיי קענען אויסנוצן עשרת ימי תשובה דאווענען, און ס'זאל ברענגען שפע און ס'זאל ברענגען רפואה און אלע אידישע קינדער זאלן זיין געזונט.